ปัจจุบัน FPT คือบริษัทเทคโนโลยีที่มีมูลค่าตลาดสูงสุดในตลาดหุ้นเวียดนามและจัดอยู่ในลิสต์บริษัทซอฟต์แวร์ที่ใหญ่ที่สุด500แห่งทั่วโลกรวมไปถึงติดอันดับผู้ให้บริการชั้นนำ100อันดับแรกของโลกครับ FPT how you build this successful story We don't have billion populations like in India. We don't have such a mass IT workforce like what they have in India. And we see that we cannot just depending on the existing education systems. So we have to create something on our own. So that's why it comes to the idea of FPT University, very much focusing on STEM subjects and IT engineering. Vietnam, through a loss of the war, we have lost the enemy here. The most important thing, I think, Vietnam win almost a war because we have a national pride and we can do everything. We can win every war, and of course, we can succeed in our life, in our work, job, everything. One of FPT's key turning point was becoming a software manufacturer for IBM in 2001. So how did FPT capture this opportunity? It's not only about money. It's not only about how successful you are, but it's about the legacy, right? Because we are living one life. What is your vision for FPT in the next decade? With the recent growth of infrastructure and economy, this is historical moment. The secret sauce สวัสดีครับผมเคนนักครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce What's your secret ผมได้ไปเยือนสถานที่ที่น่าสนใจมากนะครับก็คือ FPT Corporation แล้วก็ FPT University ที่ประเทศเวียดนามเนี่ยเนื่องจากเขาใช้โมเดลคล้ายๆเกาหลีเลยก็คือเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจคือมีนโยบายภาครัฐก็จริงเป็น Facilitator หลักแต่ว่าการจะดันให้เศรษฐกิจเกิดขึ้นได้มันต้องมีผู้เล่นจริงๆถูกไหมมันต้องมีนักเตะลงไปเล่นในสนามที่เขาวางไว้ให้เศรษฐกิจเวียดนามน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับในปี 2023 GDP ของเวียดนามมีขนาดราว 15.8 ล้านบาทขณะที่ประเทศไทยขนาดอยู่ที่ 17.8 ล้านบาทการเติบโตที่รวดเร็วครับทำให้คาดการณ์ว่าภายใน 5-10 ปีนี้เศรษฐกิจเวียดนามอาจจะเติบโตแซงประเทศไทยได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมมาเน้นในอุตสาหกรรมขั้นสูงมากขึ้นขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรมดิจิทัลมากขึ้นหนึ่งในเบื้องหลังกลยุทธ์นี้คือบริษัทเอกชนที่มีชื่อว่า FPT เป็นบริษัทผู้ให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามประกอบธุรกิจจำหน่ายโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์รวมถึงบริการคลาวด์มีคู่ค้าทั้งในประเทศและบริษัทต่างประเทศระดับโลกเช่น IBM Microsoft Unilever Toshiba คำถามสำคัญก็คือบริษัทนี้มีเบื้องหลังที่มาที่ไปอย่างไรและถ้าประเทศไทยอยากสร้างบริษัทที่จะก้าวขึ้นมาเป็น New S Curve บ้างต้องทำอย่างไรครับ What are your main business areas and current operation nowadays? We are an IT service provider, so we are focusing on IT services, digital transformation services, and and recently we focus on new technology like AI, blockchain, yes, and legacy transformation and automotive industry. Right now, I think because we are adding hundreds people every day, basically, and so my guess is right now is we are close to 30,000. Wow. Globally, in more than in 30 countries, and yeah. Yeah, this is quite fascinating story and journey. Yeah. So can you walk us through what were the biggest challenges or opportunities that you overcome in the past decades? Yeah. Let me come back to FPT. FPT at the very beginning stands for Food Processing Technology. It's quite a first private, first company benefited from the the open economy, the Doi Mei. Doi Mei. Yes, and Economic reform. yeah, economic reform. โดยเมย
แปลตรงตัวเลยครับแปลว่าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ใจความของมาตรการหรือว่านโยบายโดยเมยนี้ครับก็คือการยกเลิกระบบเศรษฐกิจแบบวางแผนจากส่วนกลางก็คือ Central Planning เริ่มต้นการเปิดเศรษฐกิจอนุญาตให้มีการเกษตรมีการค้าขายระหว่างเอกชนอนุญาตให้เอกชนประกอบกิจการตัวเองได้ทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กของเวียดนามเริ่มต้นตั้งธุรกิจได้แล้วครับแต่ในระยะเริ่มต้นครับภายใต้แผนพัฒนา 5 ปีฉบับที่4วอฟันกิจครับท่านย้ำบอกว่าประเทศต้องเน้นเกษตรกรรมก่อนที่จะเดินหน้าไปยังอุตสาหกรรมเบาและอุตสาหกรรมหนัก And at the beginning, the founders, just thinking about how to have our employee well fitted. Yes, and that's why came to the food and the technology because it's all about different kind of technology. Then we did some, we tried something in areas of milk powders and coffee things, but very shortly we switched to IT because it was close to 2000, right? Yeah. It was the Y2K exactly. event. So and everybody globally talking about the IT, and at the beginning we just thinking about like trading, about assembling PCs. But then we came to India. We learned a lot from stories of big companies like Infosys, Wipro, and we came there. We see that it's really an opportunity for us as a developing country, repeating such a story of India, and we took example from companies like Infosys. We're trying to do everything that we went through. Can I assume that the secret sauce of this story is you have to learn from the global companies like India or Accenture, something like that? Is that right? Yep. Yes. So really, actually they teach us a lot from how to organize the company, how to build the cost structure to being competitive, how to going through all the training processes, how to approach customer. That's something we have learned a lot from Indian's company. Yeah, I heard that one of FPT's key turning point was becoming a software manufacturer for IBM in 2001. So how did FPT capture this opportunity? การได้เป็นพาร์ทเนอร์กับ IBM คือบุตรหมายสำคัญทำให้ FPT นั้นกลายเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพสูงนำไปสู่ดีลจากลูกค้าระดับ global ครับไม่ว่าจะเป็น Cisco, Oracle, Microsoft รวมไปถึง Amazon ปัจจุบัน FPT คือบริษัทเทคโนโลยีที่มีมูลค่าตลาดสูงสุดในตลาดหุ้นเวียดนามและจัดอยู่ในลิสต์บริษัทซอฟต์แวร์ที่ใหญ่ที่สุด500แห่งทั่วโลกรวมไปถึงติดอันดับผู้ให้บริการชั้นนำ100อันดับแรกของโลกครับ How you build this this successful story? What strategy have you ever done? Wow, a good question. So at the beginning, we maximize our cost, benefit from Vietnam. So every time we comparing to Indians company to Chinese company, we are at the more competitive cost level from Vietnam. But now there's a change. But and secondly, because of Vietnam definitely is a big population. Today we are more than 100 million population, and that was our idea to start the FPT University as well, and that's helped. That's really helped. Can you share us about the origin of FPT University? FPT University at the very beginning was founded with the idea that to support software engineering global business, because at that time we see one of the obstacle of our growth is about the pool of resource. We don't have billion populations like in India. We don't have such mass IT workforce like what they have in India, and we see that
we cannot just depending on the existing education systems. So we have to create something on our own, and we have to manage the inputs of resource. So that's why we comes to the idea of FPT University, very much focusing on STEM subjects and IT engineering. And but gradually we see that it's not only about FPT, but all the company and here in Vietnam, and also international company coming to Vietnam. So the great demand is growing, and that's why FPT University is becoming so successful today. FPT University เนี่ยก็ก่อเกิดมาจากปัญหาปัญหาก็คือคนเก่งๆด้าน IT มีไม่พอเขาก็เลยจัดการก่อตั้งเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกมีเป้าหมายสำคัญเลยสร้างคนก็เหมือนสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาตอบโจทย์สิ่งที่เขาอยากได้เพราะเขามองแล้วว่าต่อให้เขามีซอฟต์แวร์ที่ดีแค่ไหนมี CEO ที่เก่งแค่ไหนดึงดูดลูกค้าได้ดีแค่ไหน IBM เข้ามาลงทุน Microsoft เข้ามาลงทุนแต่ไม่มีคนทำงานให้มันก็จบถูกไหมก็ทำอะไรไม่ได้ซึ่งผมก็มีโอกาสได้เข้าไปดูที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ในปัจจุบันก็มีคนเรียนเนี่ย2-3 หมื่นคนแล้วก็ได้เห็นไดนามิกของคนได้เห็นกำลังวังชาของเขาได้เห็นการเรียนการสอนด้าน IT ของเขาครับ So what makes FPT University stand out from other universities? FPT University maybe have some very feature, the key feature makes a difference to the other university. First one, maybe we have a very big support from the very big corporation, FPT Corporation. This is a very big support. The benefit from enterprise, from the company to a university is very obvious. They work in a real project. They have a staff, very big staff. The number is a very big one. So they know what they need from the student. Student is what kind of skill, soft skill and technical skill student need have to master in the field, and so they can send the demands to our university. Yeah, can you share us some examples of courses or curriculum that quite different from others? Okay, so FPT University we have in the IT field, we issue the Bachelor of the Information Technology. And for the IT, we have actually 6 specialization. We have a training and education for AI, for SE, software engineering. We have an information system, IS. We have IA, information assurance. We have IoT, and we have also graphic design. It's also for in IT department. We have very big cooperation with the university and the company, as I mentioned first. Expertise from the company, they have a lot of the view, very different from the academic view. Yeah, you are a teacher, you just teaching, but industry view they have a experience from industry view from a real project, and the view is very different. But we make the very tightly cooperation with the industry, especially you have a lot of support from FPT Corporation. So expertise, they have a lot of experience, a lot of real project, and they came to the office, come to campus and share the information and share the teaching lecture. In my case, when I work with my professor, they have a lot of the project from the Samsung. Wow. Yeah, a lot of the project about Samsung, and yeah, we have a solution for some kind of the problem from the company. So this is a very good one and very obvious when makes a benefit between the university and as a company. How about students? What is the culture of student here? Culture of learning, culture of lifestyle, diversity. What is the character of FPT student? Actually, from my point of view, the students at FPT University, they are very active. Why did you decide to study in FPT University? I want to be a full stack developer. It is a person that graduated from this school. And he inspired me a lot. Oh, okay.
And mostly because that full stack dev have a high pay salary. So, do you want to work abroad? Oh, that's my dream. I always want to work at Japan or Germany. Germany? Yeah. Why Germany? Because it is that country is very developed, and I don't know. People say that it's good for developer. Okay, thank you so much. Good luck. ถ้าว่าตามตรงนะครับมหาลัยธรรมดามากครับพื้นที่ผมว่าสู้จุฬาธรรมศาสตร์มกรุงเทพอะไรคนละเรื่องครับผมต้องบอกว่ามันกำลังพัฒนาจริงๆความซีวิไลซ์ต่างๆเนี่ยสู้เราไม่ได้นะครับระบบการเรียนการสอนการจัดการผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปลงรายละเอียดแค่ไปซิทอินเพราะฉะนั้นผมไม่รู้จริงๆอันนี้พูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าไปอวยหรือว่าไปกล่าวโทษเขานะครับแต่ว่าเอาสิ่งที่ผมคิดว่าผมมองเห็นละกันจากการได้พูดคุยแล้วผมก็สังเกตเห็นจากคุณครูด้วยคือผมคิดว่าเวียดนามเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้จริงๆผมถามเขาว่าสกิลอะไรที่สำคัญที่สุดแห่งอนาคตอาจารย์ตอบว่า self study เป็นอาวุธสำคัญที่สุดที่เขาอยากให้นักเรียนของเขา 2-3 หมื่นคนได้รับเพราะเขารู้ว่าโลกข้างนอกเดี๋ยว AI มาเรื่องของ sustainability มาเขาไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าคนของเขามี self study เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองอันนั้นแหละจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดอันนี้คืออาวุธสำคัญที่เขาพยายามที่จะกระตุ้นให้คนเป็นแบบนั้น So I think the world is changing very fast, and we are all saying that we have to reskill, upskill, catching up with all trends, AI, blockchain, Yes. AR, VR, cybersecurity, and so on. You can say it whatever. Okay. So, in your point of view, what are you trying to teach your student to catch up all trends? One of the things we want our student master or perfect is self-study skill. Oh. Yeah, one of the most important thing. You know, now internet is everywhere, content is everywhere. Yes. The knowledge is everywhere, right? You just have a phone with the internet connection, we get a lot of information. But how to control, how to manage, how to organize this is a problem. So from our perspective, we think education is organize and manage the self-study skill of the learners. So we want our student have this skill, and I mean the master, very master for this skill. So that's the first one. And the second one is methodology. Do you think the information, you think they notice the new knowledge, how to catch it, how to get it very as fast as possible, because we need to save time. Yes. We have a lot of competitors over there, so you need to save time. So methodology to approach to get as fast as possible knowledge is also important. Yeah, so the methodology. And the third one is technology is everywhere, and yeah, you need to know how to exploit and how to use the technology, take the advantage of the technology to your work, to your life. Yes, technology is now, I think technology is kind of the tool assist our life and working. So you can use the tool to improve your work, your life performance. Yes, and I actually, in my point of view, I quite agree with a view. The AI or technology will not replace humans, but humans with AI or with technology can replace human without AI or technology. So AI or technology or other thing, generative AI, IoT or blockchain or whatever, they are technology, but they are tools to support you to improve the quality performance. And the first one I think is the issue, the ethical issues. Now we have a lot of things, especially AI. We have lots of the new technology, advanced technology.
We have AI, we have IoT, blockchain, and now we talk about the generative AI. So the ethical issue is also a problem. We want to equip our students. Plagiarism is also the thing, right? You can use ChatGPT, ask a lot of questions, ask ChatGPT to generate for you something. Yeah. So the plagiarism is a problem, and the ethic in the issue is a problem. So we talk about the economic also. A lot of jobs now lost or replaced by robotics. I think the number I remember 20% jobs now occupied by robots. So the problem for the unemployment is also the problem. The growth, the economic growth based on the AI, on the device, embedded AI is also the problem. So we need to equip our students with this kind of ethic. So what is your dream My dream, yeah. Yeah. My first dream, our students should be the good person in life. And for the technology, for the knowledge, so I have dream, as I mentioned, the self-study skill is very important. So my dream, all of the Vietnamese students, they well equip themselves with global competitiveness. And they need to somehow to get the knowledge, get the solid knowledge of the technology and equipped with the entrepreneurship mindset. And of course, one more thing, so maybe last but not least, they need to national pride. Of course, bring ourselves national pride because Vietnam through a lot of the war, we have lost the enemy, a lot of war. We have very big history, and the most important thing I think Vietnam win war, almost a war, because we have a national pride. So our students, when they are working, now it's a very precious thing. When they are working everywhere, they need to keep it and they need to develop and spread national pride to the world actually. So that's the reason. We have this one and we can do everything. We can win every war, and of course we can succeed in our life, in our work, job, and thing. ในมหาวิทยาลัย FPT เนี่ยมองภาพใหญ่ไม่ได้มีอะไรที่ต่างจากเรา แต่ต้นกำเนิดของเขาเนี่ยน่าสนใจ เป็นต้นกำเนิดที่ตอบโจทย์ ตรงกับสกิลของแรงงานที่เขาอยากได้ ตรงกับเรื่องของดีมานด์ในเชิงธุรกิจ และการกระตุ้นให้อยากเรียนรู้พลัง energy flow ต่างๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสัมผัสได้จริงๆครับ What is your vision for FPT in the next decade? Yeah, I don't know. That's maybe the job of our chairman. But so let me repeat his vision. Right? So 1 million population at FPT group. Wow. We are talking not only about FPT software, not software engineering. We're talking about education. We're talking about telecoms. We're talking about software engineering. We're talking about retail. You know about our retail chain with pharmacy and electronics products. But and also other part as well, like AI. And definitely one thing is important. It's how you can make impact to the society. Yeah, and it's for myself, I think it's not only about money. It's not only about how successful you are, but it's about the legacy, right? So because we are living one life, and you cannot bring your money to the next life. So the legacy is important. Yeah. How you leave the name and how FPT can be, last forever as a name. Maybe last question. What is your thought on Vietnam's future? The future of Vietnam. Future of Vietnam. It's very dynamic and fast-growing country. So one of the latest information I got from newspaper as well. Vietnam is
I think one of the top nation in Southeast Asia that sends that's having young people starting a lot abroad. So definitely it's taking time, and after a few years they come back with knowledge from the West, from the latest knowledge upgraded, and with the recent growth of infrastructure and economy, I strongly believe that this is historical moment, and this is opportunity for the country. I think very rare opportunity of the country. Looking back in 1,000 years, we never had such a opportunity in the past. We've been struggling with wars with different countries, and now is one of the longest peace duration of the countries. And definitely, I see Vietnam can be potentially next Korea. Oh, wow. Not like you count it, 10, 20 years. Yeah, maybe we can talk later after 10 years. Thank you so much. Thank you. วันหนึ่งเขาอยากเป็นแบบเกาหลีมันคือสิ่งที่เขาทะเยอทะยานเขามีความทะเยอทะยานมากเขาบอกว่านี่คือ historic moment ของเขานี่คือช่วงเวลาสำคัญที่ไม่รู้ว่าถ้าทำไม่ได้แล้วมันจะเอาเวลาที่ไหนมาทำได้อีกเขาไม่สนใจว่าบรรพบุรุษเขาผ่านอะไรมาบ้างเจอความเจ็บปวดอะไรมาบ้างแต่ว่าเนี่ยคือโอกาสและเขาไม่ได้ไปคนเดียวเขาไปด้วยกันเขาบอกว่าเขาคือ national pride เขาพูดหลายครั้งนะว่า national pride แล้วเขาอยากปลูกฝังสิ่งนี้ให้กับคนทั้งชาติอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมีข้อดีข้อเสียแน่นอนด้วยระบบการเมืองการปกครองอิสระสิทธิเสรีภาพผมว่าอันนี้ถกเถียงกันได้แต่ว่าเมื่อเรามองเป้าหมายใหญ่เหมือนกันผมคิดว่าอันนี้มันเป็น national agenda ที่คล้ายกันนี่คืออันแรก2คนส่วนใหญ่กระหายการเรียนรู้เป็น culture หลักเป็น culture of learning เป็น society of learning เมื่อเทียบกับอื่นๆที่อาจจะไม่ได้มีเหมือนกันแบบนี้ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงครับความแตกต่างของมันในวันข้างหน้าจะเป็นยังไงสปีดที่วิ่งมาเราอาจจะวิ่งได้ไกลกว่าแต่ว่าถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดมองไปในอนาคตไอ้2คุณสมบัติเนี้ยมันจะทำให้เขาเนี่ยไปไกลได้แค่ไหนอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านี่เป็นการตั้งข้อสังเกตจากคนไทยคนหนึ่งที่ก็รักประเทศมากเหมือนกัน